Hola chicos, estoy acá en un video con un amigo que se llama Pedro. ¿Qué? Hola, soy Pedro. Bueno, vamos a grabar Dragon Ball. Espero que un segundo, si tarda no se enoje. Y hoy vamos a esperar algo de Dragon Ball Z Kaija, así que... Toma, pinche, ¿ves? Y ese es el cel de los niños. Número 18, el puro taurón. Está de pillo ese, ¿eh? Y lo grabamos allá. Y como cuando grabamos el video, ojalá que puedan escuchar, le voy a decir, ojo, Los símbolos de la paz. ok, Bueno, y lo vamos a grabar a grabar a Jackie, la perra de Pedro. sí, esta es mi perra de pilla. Pobrecito, le falta una pata, no se rían. Sí, esos chicos de YouTube, o si no hagan canales de Vegeta 777. Jackie, Hola, soy Jackie. ¿Cómo te va? Hola, te apoyo. Ay, te apoyo. Te voy a mandar amigos de YouTube, por eso me rompan las bolas. no se quiere mostrar. Bueno, voy a seguir grabando Dragon Ball. Voy a seguir grabando Dragon Ball. Y ahí volvemos. Así que estamos poniendo la cámara para... Ay, se ve casi puto. Ese es mi hermano Nacho, que está acá acostado en una ballena. Pero que sí. Al final. Dale, que está el cubo ahí. Pelado, ¿quieres comer? Si quieres comer. Sí, come esto, come esto. Come. Ah, vamos. Vamos, mierda. Chao amigos del YouTube, vamos a cagar XD. Este se llevó la coca. Lo que intenta de la puta que te está hecha perder. Está de pillado, ves, se cae. Le pegó tremenda patada, ¿ves? ¿Se corría la cámara? No. Bueno. Y ahora...
Dale, salí de la cámara, puto. ¿Qué te dije que salgas en la cámara? Chao. Ahora le... Ahora vamos a ver a mi hermano dormido. No. Tu pelaje de mía.